Регионалон филиал Эко-Альянсы директор фембӕлд Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытимӕ. Адӕм раргом кодтой сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ радзырдтой сӕ хъӕстытӕ. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕцыдӕр рӕтты бырондӕттӕ фаг не сты. Хъаст ма кодтой сӕрмагонд техникӕйы куысты хъӕр райсомӕй раджы сӕ кӕй хъыгдары, уый тыххӕй. Фӕлӕ сӕйраг фарста лӕггӕдты тыххӕй фиддонтӕ. Адӕммӕ сӕвзӕры Арӕх ахӕм уавӕр, фатеры кӕд сӕрмагонд гӕххӕттытӕм гӕсгӕ ӕхсӕз кӕнӕ авд адӕймаджы фыст вӕййы, цӕргӕ та дзы, зӕгъӕм, дыууӕйӕ кӕнынц, уӕд куыд фидын хъӕуы, уый бӕлвырдӕй нӕ зонынц. Перерасчет по федеральному 89-ӕм федералон закъонмӕ гӕсгӕ махӕн нӕ бон у ахӕм фарстайыл ногӕй бакусын, ома фиддонты бӕрцтӕ ногӕй банымайын. Фӕлӕ уый тыххӕй фатеры хицау хъуамӕ ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕна. Зӕгъӕм, кӕд ныййарджытӕн сӕ фырт ацыд ӕфсадмӕ, уӕд сӕ военкоматӕй хъӕуы райсын справкӕ, кӕнӕ, зӕгъӕм, адӕймаг ацыд цӕрынмӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр горӕтмӕ, уӕд ӕй хъӕуы рӕстӕгмӕ саразын регистраци, уый фӕстӕ ахӕм ӕвдисӕндар нӕм бадӕттын. Фарстайыл уӕд мах ногӕй бакусдзыстӕм. Куыстуаты разамонӕг Гуӕздӕрты Магомед ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕппӕт бырӕттӕй бакусынц ӕрмӕстдӕр сӕ 10%-ыл. Сӕ 90% та аиуварс кӕнынц полигонты. Фӕлӕ тагъд рӕстӕг хъуыддаг хорзырдӕм фӕрӕстмӕ уыдзӕн. Бӕлвырддӕр та 2000 ӕстӕм азы. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бакусдзысты хауӕццӕгты 85%-ыл. Уый тыххӕй та цӕттӕ у ӕмбӕлгӕ программӕ. На сегодняшний день Ныридӕгӕн нын республикӕйы хицауад рахай кодта зӕхх, кусӕм уал, цӕмӕй йӕ сӕрмагонд гӕххӕттытӕм гӕсгӕ сфидар кӕнӕм. Уый фӕстӕ дзы райдайдзыстӕм амайын нырыккон полигон ӕмӕ хауӕццӕгтӕ хуызтӕм гӕсгӕ кӕм равзарынц, ахӕм завод.